ابن القيم رحمه الله كتاب إغاثة اللهفان جو خيستي وكمني في طل قلبكم حسي معنوي لاجي وانهم ملن خوهي فكيسنين معي من جتو حسي معنوي جيجيا خنا أكا فكينياتي نمو اتياد الله درا نمني أكوبستا أكوبوان جان دلي جتودا كتا سنين ختمت أكوبا جتك بتسموت خيست أكوب نقول دلي لا يسافكاتا كنا تخنا دلي ختمت لما ولكن خيست كرده إجا خنالال تون خنالال تادا سيغلو دي ما بكت نغنا دوا وان أكوبا سنبال ليسو توبا دا جتك طرف سنين ختمت namtichi kun dhukkuba miidhamee jira fayyaadhaaf qaamni isaa akka mayruun nyaata madaalaa haakim beetiin ajeejisan ni beektanii kana maal ajeejaaf ibaadaa godhuudha ajeejaaf asiin sadii akkatti haasa'u kana gisee qabatu waan qaamarra dalagu qalbiirratti diliin dalaydii jechuun hangalma sii gala nama dilii dalagee rakkina inni irra jiru yoo baruu feete dhukkubsataa rakkina inni irra jiru qoradhu si deebisi asuma fuutee ganaa atu suma haakimaa qalbii keetiif ta'e atummaan ifiifirratti abbaa ta'e haasa'u kana beekii sa'aatii dhumeef hin gabaabse amma ganaa dhukkuba kana footoo haaftee wal biraan dalaguu ni jirta si akkasit godhee mee mataa keetiifuu akka fayyadamtu atummaan yaa rabbi ta faayidaadha akka namaa taatu يا رب تفايدة أكنوتا تربي هؤلاء تيتما أتمان حاكم كفتا تكمل فوقتا تيجي حاكمني بكوفستا كذي قرات نياتا مال سيسا نياتو أنغم تكسر رادلغا لابراتوري أبوني في إرادلغي مندلين لكوبا مالك كبا قامسا خنخيسا كذي بروفة دي وان كان قراتيت yeroo hangami nyaata si feeysa jeenit hangam takka sirraa dalagaa nyaata irraa gosa maal feetaa jaan gosa dhukkuba isaa boruusaati ati ibaadaa gizee jaan hangam takka mirqaanta amma eegallee beekadhu akkanuma kanarra korrojjee ber ibaadaa hogguu jaan salaata yoo jaan quraana qaroo yoo jaan khayrii rabbi zakkaru hogguu jaan hangam takka mirqaanta nyaata hangam takka si feesisaa hanga fayyaa qabuun namni gabricha nyaataa haa ta'uu jechuu odoon ta'in wafcoon ta'e waatti naqu dalagee baasuudhaaf gahee isaa qaba jechuu hiikkaan isaa qabaa fi hin qabuu kanarratti lamcaachaa hanga inni irra turu kanaan rakkina qabaa bakka akkasii qoratamuu qabdi salaata arifnaa yaa bilaal arifnaa bisalaa yaa bilaal salaataan hafuura nu fudhachiisi jechuu sanirraa qooda hangam takka qabda hogguu rabbiin dubbatame hogguu diin kun dubbatame hogguu waan rabbii dhageesse mee diinirraa maalumaa si gammachiisaati eega islaamoyitti as geessee teessitu maalfa jaalataa jiruurraa waan jaalattu hedduu himtaa mee ibaadaa rabbii kanarraa hangam takka wal bartanii maalfaa si gammachiise tarraa himtu keessaa rabbii siisan siyaa kennu maalfa feeta fitti haasawame maal irraa feeta maaltu irraa si gammachiise islaamii waan je'an kanarraa mee maalfa saniini wal agarte ati jechuu bar saniin sii galchuu deema laal namuu hulaa ibaadaa isaarraa yaamamaa jedha salaanni shanan waajibni shari'aadhaa kanuu wal qixaati tarra jabeessuu fi tarra jaalatu sanii yaamama jechuu galchuu deemta tarra jabeessuu fi tarra jaalatu santu isa biratti irra jabaa kamaa yaquulu imaamu maalik rahimahullah nama waaji'eeni achirra waa deebisee fi sa'aatii waan hin jirreef tiyya saniin fixadhaa ta'isaatti dhiisee imaamu maalikiin jiru kanaaf baana beekadha agartee amma ati ibaadaa gizee gootuun je lal nama kabajaa faxina akka gara qabu na dhageesse ibaadaa diin kanarraa maaltu si gammachiise haya qorannoo deebita ati salaata toggaa deemtu quraana qara'uu rabbi zakkaruu diin rabbii dubbatu ibadaa waan akkana guutu ilmi qara'u hadiisa himu hunda waan rabbi jaalata jaan guutuu hulaan raaban maqaa ibadaa baasii fi hangam takka gammachuun siiseenti
achitti humnate qoratu deemta nyaata maal si feesisaa irra jiraaba ibaadarraa maal fee hangam takka irraa gammaddaa as cinaa wal cinaa deemuu ni deemta achumaan hogguu ibaadat seente hoo ibaadaatti seente tana hangam takka mirqaana isii qabda ibaadaa itti seente san hangam takka mirqaana isii qabda ati achumaan ibaadarraa gizee baate wahum yastabshiruun jeebar warra quraana qara'u baanee ni gammadan jeebar quraana gizee dhageessata gammachuusan to ibaaraan isii ibaadarraa gizee baate mi'aa waan nyaattee alanfattee liqimsitee waan raayimuu danda'u qabda siin habirootiin nyaatee mi siin nyaate mi'aa waan nyaattee qaamarraa hay quba qabaatu qabda bar shankoorri lakka alanfatanii mi'aa waajee bukaariin maaliif karraraa oola jennaan akkana irratti deemtee xatimma gabaabduu dubbii ibadaa eega goote booda hogguu isaatiin geesse natti hima ibadaa gizee goote booda hangam takka ibadaa keessatti ibadaa dura sa'a sadi qoratalaan nyaanni nyaatte sirraa dalagee haasumatti deebine dura nyaata hangam takka si feesisaa yeroo hangam takka si feesisaa hangam takka fudhattaa eega nyaattee booda irraa dalaguu baatu si qala janiin subal hadumii jaan kitaabni warra ati baa hidheetuma akkuma nyaateen taa'ee nachumaan ba'a kaaniif ammoo akkanuma cufee kaa'ee kunis dhukkuba ka nyaatan feesifne kunis dhukkuba eega nyaate irraa dalaguu dhabuunis dhukkuba ibaadaa gizeetti yaama warri kaafiraa jeebar kaafiree jechuun baalagee jechuudha hiikkaan isaa namni kufrii jibbe islaama'uu qaba dhageesse namni maqaa jibbe wooma san dhiisa awwa qabeetan taate moontaan mee warri taateettan akkana namni maqaan taane namni jibbe sirraa jijjiiruu qaba mirga jechuun kana mirga jechuun magaalaa huccuun taane hin fedhu jechuuf mirga qabdaa ifumarraa dhiiftaa maal qabare hin taane himuun kee hoo maali jennaan kun ayyarunee taadha magaalaan seera mootummaatiin hanganaa fi hangana gurgurama jennee qabeenya addunyaadha beeksisuudha ja'amaa maal qabatu reediyoo Itoophiyaawii hanganaa fi hangana gurguramaa bunni dhiqamaan akkatti bunni kan irraan shuqulamin hangana gurguramaa amantiin tuntanaa fi amantiin tuntanaan beeksisa addunyaati gatiidha magaalaa abbaa fedhee fudhataa itti beeynaan Allahu akbar falillaa alhamd gatii jiruut himnee dhaabar walii gallee gatiidhaa himame asirraa maal jibbiteennan feetu bitattaa feetu dhiiftaa kun maa dubbatamaan allakki kun kaayoo addunyaati zeenaa reediyoon dabarsu jiru akkana hoggaa jiran kana dhiyaataa odoon ta'in waan garii baalaa gaarii taakkatti itti hidhanii hara tokko malee hin garree kubbaa fuula dhiitanii itti naquudhaaf dawaadhaan eegan dhageesse taate waan taane yoo tole amma haasa waree buusan irra deemte yoo kaafira hogguu ta'e اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة هقاني دين كنرى هقا دبتا كافر توتر ربي كذي كدبتي مؤمن توتر إذا هم يستبشرون كذي إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى هقاجو خنا ورفياقبو خنا وردوه هقاجو وكبسط على هقاجو مسلمة في كاميرا دكومساتا في فيا غودي والكنا خايه دعاء في جرا غودي والكنا خايه دعاء في جرو دان قرتني جرو تنا تفكرتني عبادة ربي في دين ربي جبيس جرو دا أكبيتني نمو يجرو برباد جيتو بتدو جتا ابن تيمية رحمه الله ينبغي أن يعلم أصلاني hundel lama beekamu qabdiige odoo namuu qabateen fedha annabaa لذة النفوس لذة القلب وراحة الأرواح ويليها
نعيم الجنة وينسيها رؤية النظر إلى وجه الله أو كما قال رحمه الله ولما بكم برباج سارجي نمو ورقين كنا صدركا سامبيني نمني مسلمة تهي إبادة قدو دي ربي جويسو بكرا والله لهندي بيخو بابا برباج سارجي میں عبادت راحة نفسي دفي قلبي تي راحة نفسي تي أكبر كموجي دنيو مخيزت تاك خلم مفا راحة كانت خآلي قانني جنتاتي خقانني جنتاسان إرام فتشيسو غرب ربي لال ربي ساني أركو داجي قانني تنا صدركا صديقو بكتت تنتو دون تن بكبيرو تكجي إن في الدنيا جنة دنيا خيس جنة أجرا سنتي نازو دنيا خيس جنة أجرا ربي سياغو دو خيس دنيا خيس جنة أجرا نمني جنة الدنيا لكن جنة آخران أركوه بالوجي مالي جنان راها غمتو دفي دين كان رامو لتيجتو داجي إمام مالك مساكين أهل الدنيا جيجي مسكين ورا الدنيا دا ودو جروان تات الدنبافتين آخرا ديمن جيجي شيخ مالبان تهنان هي لذة معرفة الله دفي غمتو ربي بيخون قبضون باناجي واني جنة فقات الدنيا خيسا نجرا قناني خيسا يوته طاعة الله أجح جيسيتك جنة خيسا ما لا غين رأت ولا أذن سمعت كتك يقبلي سو برندت مجرى رب أولوانا أبو أمينجي برندت مجرى رب أولوانا مي والله تعرف ما حلال خناو كسب تجتو خناو برتنو بيه غوي أبان كنجا دلقيا مي قدر بي غنياك الحمد لله هي مكا مسلم جو خناو خنركتون والحمد لله غلطات بيتي هي خنو مكا سيتي يقبلي سو تتنرم يويتو أولا فجر لا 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 لغيسي أسرع أج أنني آخرة والنفقات فوتوكوبي سني خطو لذة معرفة الله أها خائسة أنا إرام فتشيسو فتيانو جنة سينو دجيجي خجنة سينو جنة خيسة إرام فتشيسة تبر هي ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم أكن ها هم قايداتك بيخي قمّا هاقي مدك فيا إسا جديدة نورمالي ممالجان أتشي خيسا خنما جنو خنا قوة قبا ها أقوة دي بيفت دلي دلقوان جوسا أن المعاصي ينبغي أصلين را ثاني خلما فايت أن المعاصي سموم النفوس وآلام القلب ويليها دخول النار وينسيها الحجاب عن الله يوم القيامة مجموع الفتاوى لشيخ الإسلام دلي دلقون اكوبا لبوتي كبه كموجي لا لا قلبيتي جنود أنا غيزت بجا ميكا فيستالا ترى ميكا لفاندوا دلقتا ولي وربي بلجي لكت بجا خانا موبايل لفاندوا حاسوا إنبين ماري ديا أبو چنکما چنکمومات akka cinkin nama gootu beek ho eeyfarra asfaqe namtichi subiin salaatiin subiin isa dabarte jamaa asbaha kaslana achirraa dhufe laal wa'i diliin xiqqaatullee jechuu beekan rawaa al-Bukhari he namtichi subiin isa dabarte jamaan salaatu namtichi halkanirraa salaanni sunnaa isa dabre yookaan he qadur aadaadhaa qabu san arra haala mirkaan hin qabneen dabbaramaa jenisa arraa hubanna dabbare uumal jen maqaan akkana san akkana ta'e barisiifataa eeysarraa dalagameetti summi wayituka dilii dalagu summi qalbiiti azaaba nafsiitii jeji azaaba kanatti ka'aanu azaaba akhiraadhaa kanutti himansanii ji cinqii asitti inni jiru wajji qabutan cinqii tanatti aantu cinqii sanii sanirraa footokoppiin isiidhaa as jirtiidha bara fa mustaqillu wa mustaqil achirraa
إبد آخرة وننا ما يرام فتشيس حسن رجبارا كتاترا الربهم يومئذ لمحجوبون أكن يجودا ربي ثاني أركو أبو خن دلي دلقو صدركا سدين كان الله إبادة ربي دلقو صدركا سدين كان الله خن جتشم نتيميات خدرت تجسا ابن القيم كيومو إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم فلا تظن أن هذه الآية في الدار الآخرة فقط إنها في الدور الثلاثة الداء والدواء من القيم آية نقول ورين خيري ورين ملكي لا قناني غير سجرا جي ربي والله ورين ملكي لا ورين تلقود لغن قناني غير سجرني جي وإن الفجار ورين دلاوان كافرتوني جلتوني لفي جحيم إبد خير سجرني جنان خون آخرة قفو دون تهين بيا سدين كنتاف جي الدنيا تساسيت آخرة تقبريت هوغا خافما يوم القيامة هايا دچانه أما كتاتن تمرو فين ديما هاسا وندا كنا غوتاني تمرتن مال خجو هوغا لفان عادت هيدنو قلبي في قامني ولي قبول همو ديم أكت دبي ولا ركفت chargi ولا رافدا قلبي دافي قلبي في سمون خلما ولت وانت فون كن gammachuu fi rifaatu harkiseeti isbiraan hogguugee qaama kanaaf raabsa nama gammadee fi nama rifate fuularraa qaba nama lolaas ta'ii haasa'oo ofirraa dabarsuus gurra kanaan naqee as geessee qoratee waan dhageessan maal jette kana baantaa je'ee achitti eega gadii tana gara gaggalchee booda deebisa nama kana kun turjumaana hularra taa'ee waa warri mana keessaa itti jiru dabarsan sibabalu asin seenet achi gadi qoratamee kun asii taabiira irraa godhe kana itti jiraaji kompiitari jabaan karabbiin bar hundaa rabbuma dalagee beeka wallahu khalaqakum wama ta'malun walirra dalagaa amma kam goote addunyaa deebita addunyaa dalagatamtu tana uffata nyaataa dhugaatii maqaadhaan waan jaangarte qabeenya alaamanaa waan hamileen nama barbaadu guutuu dubbii tana jala galchi waan kana gurraan dhageeti arkeeti waan akkanaatiin qabaa foon sammuutii fi qalbii sanitti himee kun qaama kanarraa as facaasa pee arrakka jiraaji eesarraa hidhatee amma ba'awaan kanaaf irra kaa'uu odoon ta'in nin qabaa fi harkadheedhaa fi waan kana isa dhagaameeti qalbiirraayi gara qaamaas dhufe abaluu har'a gammachuu jiraa jenna ibaadaan ati dalaydutuun dalagaan isii akka wanni nuti barre kun addunyaa fi ilmaan nuti barre kun qalbiirra dhaqee qaama keenya irratti as dachee nutti himu kanatti cinqiin addunyaattis qalbiirra dhaqee qaamarratti as dachaatee namu kabee ko firai magana rakata gafada warra masmari harka wal tuqe gafada akabe ko firai demet achira dake achira qama khanara tasdacha asamboda tabire je firahi magana ako ahmad dabbaram ne ray mare ta yakatina kana he ege chidai te dubbin achas debite ibadan tu esra dalagi ala qalbika litakuna minal mundirin rabbi khayni khadim kana musi هي خرابة القرآن نبوسي كمسلم نقول الحمد لله الحمد لله إبادان تنجنت قلبي رديتي أشراهي كام خنرة تسقط جمّت شوناتو جمّت شود دنيا هو جنان سيجل جو الدنيا كتير قلبي راس ده جاتي سينجنة إبادات تاتو قول مبارز ده بتسينجنة ثانوما سرد دلगा Tanawanti kalbi wani umamte ibadah umamte nerafu. Jiru te jiru daf dirabbi jabezu sifezi sa hanganuma sigal te hadubit. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Warra rabbiti amane
قلبي ثاني قرآن ذكرتي ذكر نزيغ قرآن يجوت هو الراجح كما يقول ابن القيم رحمه الله قرآن ذكرتي هبوته جامع أولي قبطوان جل ذكر جل سينوية توندي है हब्बू खाना जिक येती था अला डगया जिक्री रब्बी तीनी कल्बीन जिकी अरकती तज़गबी अज़र तक कहूमारा वलना के ताते जिरती है अब या बोले सो बरगार जानी गम्मचू अकुमान इतनी मुंबई हो तजानी जिरामी सन सरार करता थकाननी आखिरात फकात सन ibadah Rabbirra ya adunya kaisa kananin ni jirti kananin adunya kaisa jirtu sun ta akhirah fakat isin dirabbit ibadah rabbit cewali kasit inu dunia rabate kanani akhirah akkaisit barirrachin sinje ya wallahi rakalaman subiti itu sunnasan dunia viwan dunia rai jirura chala jebar मालिक सला फोटोकॉपी इसीला मांचा ले सलाओ अक्कसित इफिद्दीन तब नुदी रब्बी नि जबे इसीना कराऊ करासिसु सलाता इल्मान दीनी रल्लेंजिया दीनी रब्बा हराम बीसा वलिन जल्लमिना इफिन जल्लमिना हकरब्बिन जल्लमिना आखिरान रामफतिना वनी नकत रफीगुफ साकी गे तोको त्यासानी खाऊमांगा खाना उन्द दिलेती मोमाल जन हकी वक्त tolu fiana jirun tol chude ma jillu buteti khana hunda wonni nakef jirun tol chude ma warabbiti nagale jifatin anduran kharabirotin barbada ture ati tagada hoga turte mi duran jiru sirrei suda akka sirrei sani ega jenne bot namu qabenya fi behu baba ogumma wa ittihimani ni hime sheikh yashi abdullah ban khalid he isinin kun हवासा गुद्दा तो कई वेतन मस्जिद बरेदा खाना जारतनी सदका जारिया इला यौमिल क़ियामा वर्रा माल्ला कास के साथ वर्रा असर फयादा अजे है शेकन केन्या रब आमिल केस इसिन आमिल केस कबेन्या कैसन खाना कैसे जिम है कैसा के क्या इसिन याव शेकन फयादा अजे इसलें जिसे सर रब आमिल केस अक्कसुमा खुन कबेन्या जामा asgubba kabenya jira gari nama ni baredda jani par khazkuwan kamle sittiman abo balu ni baredda barga jani tittiman ittimun kun anganumau wan kamukan alhamdulillah haju akka bilashin gone fi namicha jimatu mate yan jimatu mate ti fode fallana jalabwani ni fallana akadije hina lampanne danu bishan barbadami sambot khute awani si rabbin nam ko diniti inturrebe he khanuma atti bakat khuchi se khanuma beegu o bayade he bakka alam panna da sanjirtilal alam panna tu shankora mi aise sanna te kokkasi ye ka he akka je chusan tana kabna alam fotu ko dani rawar wali galle akkasin nima barecha है असगुब्बा बीरो मरकजाती गिरा थशे उस्माइल मरकजा गिरा खुन खायो वा आदेम सा भरे चुजा अगर के एदानु ती मस्जिद दु शेकन केन्य खुन खैरी नु दुलैसी सी गिरनी है शेखा तो को समू देगे से कबर दुनी मिल कोई तनिक ना खासी जे माल का सिबूसी जे नमनु को गारी नया में जे चो थरसदुरा गुतु का कबर रब्बी सिनामिल के आमीन खाना जिरा खा लेंजी शेकन आना खाना अक्का दुरादाती शेहसनी खा दुरादान दुआता इमामन आना खाना शेकन शेहसन हो गनुकुन बक्की सा लेंजी दाबतान बिक्की कराती दा बक्कता नहीं होता है बिक्की साम बुलनेगी बिक्कीसान इत्तिखाब जमन असगुब्बा बोथम को पोईते दलाइदनी बर दुरूद लगमते कोलो अल्लाहु अकबर फलिल्लाह अलहम्द अकालम वतनी बिगर नमति चक्का से जलब हुए बिशानिंदे बरजसा नकंतान आहा दलगचिरायदा जा इसिनुन दिफ कैसत एक अक्कसुमा बीरो शेख अब्दुल्लाह तिजरा
biiroo dhimmi islaamaa achi gadii qabalaan Sheekh Usmaa'il as gubbaa qaban Sheeyni biyya Sheekh Abdallaa as gubbaa qaban Sheekh Abdallaa Daawudoo abbaa biyyaati guututti isarra dhufne naa fi Sheeyni biyyaa fi Sheekh Usmaa'il markaza majlisa guututti Sheekh Abdallaa irra dhufe gomaali sirrii miti gaafa duraa ijoollummaan asi qareetiin jiraan Sheekh Abdurrahmaan Dobbaa as taa'etti jira nin beekaa yoom yoo itti na gaafattan isiniif hin hima hogguu sana asin manni nuu jiraaji asii achi jira jiraatus gabaabdu dubbii kun akkatti hin jiru laal amma gabaabdutti naam akkana jechuudha akkasuma wanni as gubbaa jiru bootaa gorsa dabarsuuf Hamilton TV istiidiyoodhaa as keessaa qabu akkana dalaguun kun qanxummaa fi waa bareechuu warri jettamee Allahu Akbar jaa Allahu Akbar isin fakkaattu jaa Allahu Akbar nama waa dalagee fireessee jaabo akkana kunoo tanaa isin fakkaata tabe akkasitti kanaa jira sheekan waa babbareechuu wajjin rabbiin nu bareechuunis qananii rabbiiti obboleessa kiyya Sheeydar amma silaagaa sa'aatiitu afi malee sa'aatiin amma haqa sheeka keenya imaama keenyaa qaba amma kaa sa'aatii sheekaaf dabarsina du'aayii dur abbaan Sheeydarii godhe sa baga rabbi kee balee hawaa bareechu akka ta'u du'aayii abbaatti keessa jiraan se'a waa saganteessuu qanxeessuu kun akkana bakka abbaa isaa san sheeka maqaa abbaa isaa qabu qubsiisee Sheekh Abdurrahmaan qubsiisee bari abbaan isaa Abdurrahmaan sheek araatiif achi ture Sheekh Abdurrahmaan qubsiise akkasitti kun waa babbareechuuf hogguu markazaa halkan miliyoona buusan niin harkatiif asirra qilleensa irratti Sheeyni kiyya Sheekh Abdallaa abbaan Khaalid gaafa asirratti mee qorqorroo tana je'ee asirra lafaa ka'ee ankunoo guyyaa duraa utubaa san jalaan taa'e guyyaatti aanu chiiniin taa'e akka nana gare je'ee guyyaa duraa hangana guyyaatti aanu guyyaa lama keessa dhufee guyyaa sadaffaa bakka dhufe qorqorroo as gubbaadhaa jechuudha dalagaa sheekan kun ibaadee isin dalaysiisanii isinitti himuu kiyyaabadha halkan markazaaf miliyoona guurame Sheeydarii fi sheekan sheefaraan asii hanga khalafa jiruun arku warra mobaayilii fuudhanii agartee isiniin eegu jira lafa jala dhageetii jira waan ta'eef ni arkaa waan dalaydan irratti jazaa gaarii isinii haa qabalu sheekan kun isiniif dalaganii qabeenya kana lafa akkatti kun akkatti ja'anii bakka silaama sheekotii ta'aa durataan sheeksanii jennu kana qulfiin tun ta sheeksanii ta bakka sanii sheeksanii kennamtu takka Sheekh Abdallaa kennamtu takka markaza ta Sheekh Usmaa'il ta biiroo Sheekh Usmaa'il ta Sheekh Usmaa'il bar ilmaan beeki namni nama harkatee hunda dalagaa adda ati asiin qanxummaa tana hirna qofaa qabaan isiniin jee ni alanfattammoo bishaaniin jala guutanii fixan awa maaliin isiniin jee akkana gaafa rakkanan barabare akka waa adda bareechuu kan maali samma bortokool akkasiisu beeki Sheeydar kana laa tanaafin leenca isa kana tanaafin fedha waan ajaa'ibaa agartee rabbi sinaa milkeessu mee takka amin jaa rabbi sinaa milkeessu laal jiraata magaalaa hirna horee majlisaatii fi horee masjidaa hawaasa hunda naggaadee fi dargaggoodhaa darasaa sheekan jiraataa hirnaa waan jedhamu hunda bakka rabbi haa milkeessu kun hundi waladdaalliinii ammini bareecha janii bakka wal jalaa qabee akka toleen siin jee khilaafa rabbi sirraa haa qabu rabbi sinaa milkeessu rabbi sinaa milkeessu waladdaalliinii masjidni guutuun bakkatti ammin jee mee afiifiin mari'adha abbaan jee
aboo maa inji namni isaan jiru jiru ni hunda gaamnee miru humaan irrifnee bar ne waladdaalliini masjida guutuu tana aamin namtichi jechuudha be ifirraa waan firraa irrisu haa if gaafatu jechuu beekan niimaa tanan gammadne isin boo aboo gammaddanii mee warri gammaddan harka baasa yaa akhi tokko nafne laala tokko nafne ka waladdaalliini aamin injiin hin jiru na asichi harkame kana dhokate yoo taate qofa sanittin seeni ربي زنامل كيس ربي زنامل كيس هاي أما يروب به غير ما ساعتي إمام أفين قدي سمعي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته